Aujourd'hui, on va travailler sur le cas de l'entreprise Ammari qui fabrique des sacs pour sac porte-bébé. Deux modèles sont commercialisés. Donc, un modèle kangourou et un modèle koala, à porter sur le ventre, à porter sur le dos. Donc, هنا l'entreprise عندها deux produits, تتصيب deux produits finis. Donc, هنا في les calculs, غادي نحسبوا le kangourou, غادي نحسبوا les coûts de production وغنديروا les fiches d'inventaire et après un coût de revient et puis résultat analytique. Et pour le modèle koala, خصنا نحسبوا ليه le coût de production, ونديروا les fiches d'inventaire ونحسبوا ليه le coût de revient عاد نديروا ليه après résultat analytique. عندنا deux produits finis بحال deux exercices في exercice واحد. D'accord. نرجعوا les données. Ces deux produits sont fabriqués à partir d'une même toile. Donc, تيتصايبوا من la même matière première. La polyamide imperméabilisée. Donc, la même toile, نفس الثوب تخدموا به بجوج. Et de diverses fournitures. Sangles, renfort, système de fermeture. Le modèle koala comporte en plus une armature support faite de tubes Duralinax. يعني هاد deuxième produit زايدين فيه واحد tube, des tubes بحال تيوات, des tubes pour le renforcement. هذا ديال plutôt هذا ديال koala هذا اللي تيتهز في الظهر بحال قلتي cartable، وحده تدار قدام وحده تتهز في الظهر. هذه تتهز في الظهر, elle est plus renforcée، زايده بواحد les câbles. Donc هنا attention, ال produit kangourou غيتصيب من une matière première و koala خاصو deux matières premières. Les deux produits sont réalisés dans un même atelier qui assure la coupe, la couture de la toile ainsi que la mise en forme des tubes pour le modèle koala. Donc بجوجهم تيدوزو في جوج ديال les ateliers، واحد ديال la coupe فين تيتقطع الثوب وواحد ديال la couture ديال الخياطه pour la toile اللي غتخدم بهم بجوج. اما pour le modèle koala تيتزاد عليه واحد la mise en forme ديال les tubes، هذوك les tubes اللي قلنا ديال ال renforcement. Donc bien sûr, les données، هنا عندنا des données qui sont identiques les exercices précédents. عندنا stock début des mois et attention، هنا عندنا stock réel, ça veut dire غادي يكون عندنا des bonis et des malis. عندي la production و la consommation، هنايا عطاوها ليا وسط من la production, c'est-à-dire n'est pas isolée بوحدها. Les achats, la main d'œuvre وهنا les ventes، بشحال بعنا les produits finis. و attention، هنا عطاونا stock réel ديال la toile وديال ال tube وديال ال sac kangourou، ال sac koala، حيت غادي نديرو دابا ربعه ديال les fiches d'inventaire، وحده la toile، وحده les tubes، وحده les sacs kangourou، وحده ال koala. Donc باش pour synthétiser، هنايا عندنا un petit schéma باش نعرفوا راسنا شنو غادي نحسبوا. عندنا deux produits finis, kangourou و كوالا. هادشي اللي قلت لكم عليه قبيله، غادي نحسبوا الكونغورو، غادي نحسبوا les coûts de production, fiche d'inventaire, revient analytique, et de même pour ال koala. يعني عندنا جوج خدمات. اما بالنسبه la matière première، ها هي عندنا حتى هي عندنا جوج، عندنا la toile وعندنا les tubes. Les exercices اللي خدمنا حنايا jusqu'à présent، اشنو كان فيهم؟ كانت عندنا matière première وحده تدخل واحد l'atelier de production تيخرج منها produit fini. دابا عندنا deux matières premières تيدخلوا l'atelier وتيخرجوا منهم deux produits finis. يعني autrement dit بحال جوج ديال les exercices مجموعين في exercice واحد. Donc نمشيو, on procède au calcul. هنا عندنا bien sûr le tableau de répartition des charges indirectes. Donc la répartition primaire هي هذه كما تشوفوها من l'approvisionnement فوق، هادو des sections principales وهنايا عندي des sections auxiliaires. Et si vous avez fait la remarque، كان تيكون عندنا approvisionnement, production, distribution، هنا تزادت عندنا تا administration. يعني ال produit فاش تنبغيو نبيعوه تنخسروا عليه المصاريف ديال التوزيع وديال الاداره. Donc هذا ماشي مشكل، غنشوفوا كيفاش غادي ندخلوهم. Autre remarque، هنايا 1 درهم d'achat. هذه من بعد نهضروا عليها، سهله. Heure de main d'œuvre. هنا le coût de production des produits finis، هذا on peut le considérer comme un piège. وغادي نعاود نشوف معكم واحد l'examen اللي كانت تعطى ديال l'OFPPT فيه هاد le même problème، كيفاش غادي نتريطيو هاد le cas ديال le coût de production. غنوريكم كيفاش غادي نديرو ليه. Donc maintenant on procède au calcul. عندنا deux sections auxiliaires، عندنا la gestion des moyens وعندنا les prestations connexes. Donc peu importe، حنا كنا تنسميوهم administration entretien ولا نسميوهم entretien logistique ولا administration énergie، peu importe. Donc l'essentiel هادو ce sont des sections auxiliaires qu'on doit répartir selon هاد les clés de répartition. Mais avant, ici, nous avons une prestation qui est réciproque. C'est-à-dire, la gestion des moyens, il y a 15 000 plus 10% des prestations connexes. Et les prestations connexes, il y a 26 400 plus 20% ديال la gestion des moyens. Donc, ديما قلت لكم تنقراو verticalement. Gestion des moyens, 15 000 plus 10% connexes. Prestations connexes, il y a 26 400 plus 20% ديال gestion des moyens. نشوفوا هنا le calcul. Donc, باش ما نبقاوش نكتبوا gestion كامله des moyens, on va supposer هي x وال prestation connexe هي y. Donc كما قلنا هنا x هي 15 000 plus 10% y و y هي 26 400 plus 20% ديال x. هو هادشي اللي قلنا دابا. هادي سميناها x هي 15 000 plus 10% y، وهادي سميناها y هي 26 400 plus 20% x. Donc la suite des calculs، ناخدو هنايا، ناخدو x هي 15 000 plus 10% ديال اش؟ ديال y. تناخد la valeur كامله ديال y، تنحط y هنايا ب la valeur ديالها هي 26 400 plus 20 x. Je développe. Donc x هي 15 000، 10% في 26 400 تعطينا 2640، 10% fois 20% x هي 0,02 x. نديو les x عند les x هنايا، factorisation ب x fois 1 moins 0,02 هي 15 000 plus 2640. هادي تتعطينا 0,98 x، هي total ديال هادو 17 640. X هي 17 640 divisé par 0,98, donc هي 18 000. Y هي 26 000 plus 18 000 fois, plutôt 18 000 هي x fois 20%، يعني 20% x هي 20% fois 18 000, donc y غتعطيني 30 000. هما طلعتهم هنا للطابلو الفوق هنا، je les ai soulignés هنا en rouge، هما اللي ولاو عندنا هنايا. غنحط هنا 18 000 وغادي نحط هنا 30 000، و bien sûr je vais multiplier par les clés de répartition اللي عندي. هذيك 18 000 اللي لقيت هنا غنضربها في 20% غتعطيني 3600، غادي نضربها في 10% غتعطيني 1800. هي هذه 18 000 في 20% 3600، في 10% 1800، ونزيد غادي نضربها في 40% غتعطيني 7200، في 10% تعاود تعطيني 1800، في 20% 3600. Et ب la même manière 30 000 غنضربها هنايا في 10% وهنا في 15، 30، 20، 25. Et après كما قلنا تنزيدو هاد le signe moins. 15 000 plus 3000 هي 18 000، moins 18 000 تتعطيني 0. 26 400 plus 3600 هي 30 000، moins 30 000 ça fait 0. و bien sûr les prestations هنايا auxiliaires, les sections auxiliaires ont été réparties هنايا au niveau des sections principales, ce qui va changer les valeurs de l'approvisionnement, atelier, distribution et administration. كاملين تبدلوا. باش تنتاكدوا من الخدمه ديالنا واش صحيحه ولا لا. هاد le total de répartition primaire، هاد المجموع ديال هادو خاصو يعطيني la même valeur هنايا. Donc فاش غادي نجمع هادو ب4 خاصهم يعطوني قدهم قد هادو ب6. نجيو la suite pour compléter le tableau. هنا عطاونا في l'unité موالفين تناخدو kilogramme HT ولا le litre HT. عطاونا 1 dirham d'achat de toile et de tubes. Et si vous vous souvenez علاش كنا تنخدمو ب 1 dirham de chiffre d'affaires، plutôt 1 درهم ولا 100 درهم؟ علاش؟ فاش تيكونوا عندنا les unités مختلفين. نرجعوا les données. La toile اللي هي التوب تنشريوها بال mètre carré، ال mètre carré هو مربع، التوب تيتشرى ال mètre carré هو الزليج، donc هادو تيتشراو ال mètre carré. اما ال tube اللي هو tuyau تيتباع غير المترو، ال mètre linéaire. هذا عندي plutôt هنا هذا 1 mètre linéaire، اما هذا 1 mètre carré. دابا ال problème هو عندي la matière première شي مشري بال mètre carré، شي مشري بال mètre linéaire. ما يمكنش ليا هنايا نحط متر ولا mètre carré لانهم مختلفين. اشنو درت؟ جمعتهم من نفس la valeur اللي هي le prix ديالهم 150,000، هادو مشريين 150,000 وهنا 130,000، هي في ال total 180,000. Donc 41 760 divisé par 180 000 تعطينا 0,232. نمشيو l'atelier. L'atelier طلبوا لنا في les unités هنايا في l'unité d'œuvre طلبوا لنا l'heure de main d'œuvre. Donc نمشيو هنايا l'heure de main d'œuvre، هاي درت عليها هنايا un petit point bleu vert وهنايا un petit point bleu vert. L'atelier a utilisé 5150 heures de main d'œuvre directe. Attention هنايا قال لك 3050 heures pour le modèle Koala. Ça veut dire le reste غيكون pour le modèle ديال الكونغورو. فاش غادي نبغيو نحسبو في le coût de production ما غاديش ناخدو 5150، 5150 فيها بجوج. Donc هنايا حطيت 5150. Le coût de la main d'œuvre indirecte غيكون هو 48. و attention هذاك le piège اللي هضرت لكم عليه قبيله، le coût de production، وقالوا لنا هنايا هي هادي coût de production des produits vendus. Le coût de production des produits vendus هو le coût de production des produits vendus، c'est-à-dire les sorties. هادي ما يمكنش ليا نخدمها دابا، علاش؟ خاصني تنحسب ونوصل لهنا. انا درتها en orange. شنو هو le coût de production des produits vendus؟ تتكون في les fiches d'inventaire ديال les produits finis. هذا هو le coût de production ديال les produits vendus. هذاك 6000 اللي بعنا، ها هي باش نوريها لكم. بعنا هنايا 6000 كونغورو و500 كوالا. هو قال لك عطيني بشحال تقاموا، بشحال تصايبوا، ولكن في ال sortie كون قال لي غا le coût de production غناخذ les valeurs غادي ناخذهم من هنا، ها le coût de production. ولكن هو شنو قال؟ قال لك le coût de production vendu، يعني ال sortie. غناخذ هادي من ال fiche d'inventaire ديال كونغورو وهادي من ال fiche d'inventaire ديال كوالا. Je répète، كاينين امتحانات تيحطوا فيهم هنايا تيقول لك حط لنا le coût de production. Donc هاد الطابلو هذا غيبقى خاوي تالين، غنبقاو غاديين حتى غادي نوصل le coût de production وغناخذ هاد la valeur وغادي نحطها في الطابلو. الا كان عندي produit واحد، الا كانوا عندي deux produits غناخذ هاد les valeurs بجوج وعاد غادي نحطهم في الطابلو. اما هنايا في هاد l'exemple ديالنا ما قالوش لينا coût de production، قالوا لينا coût de production sortie des produits vendus، ولا هي اللي في الاول هنايا coût de production des produits vendus، يعني ماشي ال coût de production، عطيني les produits vendus le coût ديالهم شحال. شنو هما les produits vendus؟ ها هما 6000 وهنايا. 500 plutôt 5000. هنا كاين واقيلا une erreur، تنعاودو نتاكدو ونصحوها. donc هاد la valeur مع هاد la valeur بجوجهم غيتجمعوا وغيتحطوا في ال tableau. Donc ce qui fait هنايا le tableau de répartition des charges indirectes ديالي غادي نديرو حد هنا، وهذا الشيء غادي يبقى خاوي حتى غادي نوصلوا ليه في l'exercice، حتى غادي نوصلوا ليه، عاد غادي نوصلوا ليه هنايا، نرجعوا نعمروه، عاد غنلقاو هاد les valeurs، عاد نقدو نكملوا. هذه هي ال particularité ديال هاد l'exercice. J'enchaîne les calculs. Donc la première étape, on va calculer le coût d'achat de la matière première, toile et tube. Donc si vous avez fait la remarque, au lieu باش نحسبوا coût d'achat بوحدو ديال la toile، عاد نجيو تحت منا نديرو coût d'achat ديال les tubes، ils les ont joints هنايا، جمعوهم بجوج toile et tube، يعني deux tableaux dans un seul. Le prix d'achat de matière première، شحال شرينا la toile؟ نرجع les données. La toile شرينا 2400 mètres à 150 000. تنحط هنا 2400 mètres à 150 000، 62,5 باش لقيتها راه قسمت 150 الف على 2400. نجيو les charges d'approvisionnement. Les charges d'approvisionnement، الا مشيت للطابلو ديال les charges indirectes، شحال عندي؟ عندي 180 الف. وهاد 180 الف قلنا في الاصل ديالها شنو هي؟ 150 الف زائد 30 الف. Donc هنا كانت مفرقه، هنا جمعناها باش نحسبو le coût indirect d'approvisionnement. هنا خاصها تعاود تفرق، 150 الف وهنا 30 الف. Donc pour le coût d'achat ديال la toile، شرينا 2400 à 150 000، و pour les tubes شرينا 5280 ب 30 000. هادو عندي في les données، 150 000، 30 000. هاد 5,68 باش لقيتها حتى هي 30 000 divisé par 5280. نجي les charges d'approvisionnement. Les charges d'approvisionnement عندي هنا 180 الف، وهاد 180 الف كما قلنا كانت هنايا مفرقه، جمعناهم بجوج ب 1 درهم d'achat. اذا حتى هنايا غادي يتفرقوا، غتجي 150 وهنا 30. اللي غادي يحط هنا 180 غلط، واللي حط هنا 180 حتى هي غلط. Donc شحال خصنا نحطو la valeur de chaque matière première؟ 150 الف، 30 الف. شحال غادي نحطو قدامهم هنايا؟ غنحطو la valeur اللي لقينا في le tableau، 0,232. 0,232 في 150 000 عطاتني 34800، وفي 30 000 عطاتني 6960. هنا bien sûr قلنا ما تنجمعوش هاد الجهه، donc غنحط شحال شريت ديال les matières، 2400، وهنا نجمع total، ندير division، تلقى بان le coût d'achat هو 77. و de l'autre côté هي تنحط هنا 5200 وتنقسم، نجمع ال total، ال montant تنقسمو، تعطيني 7 دراهم. Donc le coût d'achat ديال la toile 77 وديال les tubes 7. L'étape suivante، غنديرو une fiche d'inventaire. ال fiche d'inventaire خاصني نرجع لل stock initial. Stock initial، attention، les fiches d'inventaire toile tube ما تيتجمعوش. Coût d'achat جمعناهم pour économiser les tableaux، اما pour les fiches de stock il faut jamais les assembler. Donc كل وحده vous devez la travailler d'une manière indépendante. Donc هنا ال fiche d'inventaire des toiles غادي نرجع les stocks. Stock initial هو هذا، stock au début des mois. Stock au début du mois عندي 1200 mètres carrés ديال la toile valant 85 200. Donc غادي نجي نحطها هنايا 1200، 85 200. امال فين تيعطيونا هادي وهادي باش نضرب هادي في هادي تلقى هادي؟ دابا لا، عطاوني quantité وعطاوني ال montant. Donc باش نلقى ال prix unitaire، ال montant divisé par quantité، عطاتني 71. اشنو غادي نزيد على هاد ال 71؟ غادي نزيد على bien sûr la dernière information اللي لقيت في le coût d'achat، 2400. Donc كانت عندي 1200، شريت 2400، قلنا بثمن 77، هي 184 الف. نجمعو les valeurs، نجمعو. Les quantités, نقسم ال valeur على ال quantité. Donc le coût moyen unitaire pondéré هو 75. نمشيو لل sortie. ال sortie شحال غادي نستغلو ديال، plutôt بشحال غنستعملو ديال la toile؟ هنا في la production du mois de mai، عندنا les sacs kangourou، عندنا les sacs koala. Les sacs kangourou غنخدمو ب 1360 mètres carrés و الكوالا غنخدمو ب 1640. Donc شحال غتخرج في ال total؟ غادا تخرج 3000 mètres carrés. جمعناهم بجوج، donc 3000 mètres carrés بثمناش؟ بثمن هاد 75 اللي لقينا، coût moyen unitaire pondéré. اللي بغى يخليهم في الطابلو مفرقين بحال هكا ماشي مشكل. يقول لك ال sortie، شنو هي ال sortie؟ هنايا قال لك on a utilisé 1360، يعني ال sortie 1360. وهنايا on a utilisé 1640، حتى هي ال sortie 1640. الاولى ب 75 اللي لقينا والثانية حتى هي ب 75 اللي لقينا. Donc بغيتو تجمعوهم هنايا مزيان، فرقتوهم حتى هي مزيان. غا ce que vous devez savoir، c'est que في ال calcul ديال فاش غنبغيو نحسبوا ال coût de production ديال kangourou koala غادي يعاودو يتفرقوا. ها هي la toile، راه خديت فيها 1360 الكونغورو و 1640 الكوالا. 1640 و 1360 هي 3000. Donc هنا مفرقين، هنا تجمعوا، هنا غادي يعاودو يتفرقوا بحال الشكل اللي هضرنا عليه قبيلة ديال les. سمحوا لي الا تنطول. هنا 150,000 و 30,000 مفرقين، تجمعوا، تعاودوا تفرقوا. Donc هنايا 3000 soit مجموعة ولا مفرقه. نرجع لل stock، stock final. Stock final normalement كان خصني نحسبو 3600، نحيد من 3000، نقول بقات 600، ولكن هما عطاوني le stock réel في le 31 mai، ça veut dire عطاوني le stock réel محسوب 592. غنجي غادي نحط هنا 592 بثمن ديال 75. Le stock théorique هو 3600، نحيد منها 3000، خصها تبقى عندي 600. انا لقيتها 592، يعني واحد 8 ديال البياسات ما كاينينش. فاش ما تيكونوش راه تنسميهم مالي. نشوفوا ال fiche d'inventaire ديال les tubes. Donc pour les tubes نرجع لل stock initial. Stock initial ديال les tubes كانت عندي 1320 mètres valant 20040 درهم. غادي نحطها هنايا 2320 متر وهنايا 20040. 863 كيفاش لقيتها؟ شديت هادي قسمتها على هادي. Entrée اللي هي achat، شحال شرينا؟ غادي نجيبها bien sûr من le coût d'achat اللي كنا لقينا قبيله، 5200 بثمن 7 هي 36960. احنا حطينا هنا. نجمعو، attention، هنايا هما داروا لينا واحد différence d'inventaire، هادي حنا ما غنديروهاش هنا، غنكملو الخدمة عادية كيما موالفين نديرو، واخا هما ما داروش بحالنا. غادي تشدو 20040، غتزيدو على 36940، ما غاديش تعطيكم bien sûr هاد ال montant هذا، غتعطيكم montant اخر. وغتجمعوا 2320 مع 5280، غادي تعطينا هنايا 10، غتعطينا 7500، 7600. Donc غديروا نتوما الخدمة اللي موالفين تديروا عاديه، غتعطيكم 7 ونص في ال fiche d'inventaire. فاش تقسموا هذاك الشيء اللي غيخرج لكم هنا على هذا الشيء اللي غادي يخرج لكم هنا، غتلقاو 7 ونص. شحال خرجنا منها في ال sortie؟ ال sortie غادي نرجع les données، عندي 5200 متر ديال les tubes Duralinox. Donc 5200 متر ديال ال tube غادي نستعملوهما في الكوالا، ما نستعملوهمش في الكونغورو، عقلوا. Donc ال sortie شحال عندي؟ عندي 5200. هذه ما غتفرق ما غتقسم ما والو، كاينه وحده. Donc le stock final، le stock final غادي نرجع les données، عطاوني 2400. 2420، تنحط هنا 2420. ولكن فاش تنحسب stock théorique، قلنا هنا غتكون عندي 7600، غنحيد منها 5000، 5200، خاصها تعطيني 7600. هنا قلنا 7600، 5200 نقصة من هادي غتعطيني 2400، d'accord، 2400. ولكن هنا عطاونا بان لقينا 2420، يعني واحد 20 unités زايده. اش تديروا لها حنايا؟ au lieu باش نبقاو نديرو هاد الخدمة اللي داروا هما، نحطو différence d'inventaire boni هنا وال mali من هنا، حنا تنخدمو بالخدمه، تنحطوهم بجوجهم هنا. غا هو نتوما غادي ديروا fiche d'inventaire، غادي غتحطو هنايا boni بال signe moins. Je répète، غديروا الخدمة ديالكم عاديه، تجمعوا هادو بجوج يتحطوا هنا، ونجمعوا هادو بجوج نحطوهم هنا. بلاتي حنا نديروها. donc 0، 10، 10، 7، 57,000، وهاد الجهة فيها 0، 10، 6، 7، 7600. donc 57,000 مقسوم على 7600 غتعطيني 7.5. غادي نخرج منها 5200 بثمن 7.5. donc 7600، شحال بقى في stock final؟ 7600 غنحيدو منها 7000، 5200، غتبقى 2400. هما عاطينا في les données بان بقات 2420. غادي نجي غادي ندير هنايا boni، ياك؟ وغادي ندير هنايا 20 بال signe moins، 7.5 و 150 هنايا بال signe moins. اش غادي نلقى؟ 5200 زائد 2420 ناقص 20 غتعطيني هي 7600، وهاد الجهة غتعطيني 57,000، فاش نقسمها 7.5. هذه الخدمة اللي حنا موالفين تنديرو. غا هما تيديرو هنايا boni وهنا mali، حنا تنخليو جهة وحده وتنخدمو بال plus او بال moins. نكملو la suite ديال l'exercice. Donc maintenant, on va passer au calcul du coût de production des produits finis, kangourou et koala. Donc pour simplification, on va assembler les deux tableaux. ما نديروش كل طابلو بوحدهم، غنديرو هنا deux tableaux، kangourou، koala. Matière première، كل واحد فيهم شحال خدا ديال la toile et tube. و la main d'œuvre directe et indirecte pour calculer le coût de production. Donc نرجعو la consommation de la toile. Donc إلا رجعنا la production du mois، قال لك les kangourous صيبنا 4500، كوالا 4000. Pour cela, on a utilisé هنايا 1360 de la toile pour kangourou et 1640 pour koala. وهادو الى عقلتو على هاد ال métrage، هذا هو اللي كنا جمعنا هنايا au niveau ديال ال fiche d'inventaire. قلت لكم تخليهم مفرق. دابا هنا فين غادي نحتاجو مفرق؟ donc اللي غادي يجمعو غيخدم ب 3000، il faut la répartir، 1360 de la toile pour kangourou و 1640 pour koala، و bien sûr بهاد le coût اللي حسبنا ديال 75 75. نجي les matières premières ديال le tube. donc le tube في les données، ما عقلتش عليهم واش هنايا. هنا Les deux produits sont réalisés dans le même atelier qui assure la coupe, la couture, la toile, ainsi que la mise en forme du tube koala de diverses fournitures. هنا كونغورو فيه غا la toile، اما الكوالا فيه la toile وفيه les tubes Duralinox. donc غادي نرجع le coût de production، حطيت la toile ديال kangourou و la toile ديال koala. Pour les tubes ما كاينينش عند كونغورو، كاينين غير عند كوالا. شحال فيهم؟ 5200. منين جبتها؟ جبتها من ال fiche d'inventaire، 5200. Je répète، 5200 كاملة كاينه غير عند كوالا. اما هنايا في la toile 3000، كاينه 1360 عند كونغورو و 1640 عند كوالا، جاو مفرقين. نجي la main d'œuvre، la main d'œuvre directe. في les données عندي l'atelier a utilisé 5150 de la main-d'œuvre directe, dont 3050 heures pour le modèle Koala. Donc عقلوا هنا ما عطاوناش كونغورو، عطاونا كوالا، donc 3050 عند كوالا. نجي نحطها هنايا 3050 عند كوالا. شنو هو le reste؟ عطاوني 5150 heures، نحيد منها 3050 ديال الكوالا، غتبقى ليا 2100 heures. هي هادي. Je répète، 5150 ساعة ديال la main d'œuvre، قالك فيها 3050 ديال الكوالا. هاد ال 5150 حنا حطينا هنايا في الطابلو ديال les charges indirectes باش لقينا le coût ديال la main d'œuvre indirecte. نرجع للطابلو ديال le coût de production. هاد ال 5150 راه ما فيهاش، راه فيها بجوج كونغورو et كوالا. عطاونا هما في les données 3050 ديال الكوالا، donc 3150 ها هي حطيتها في main d'œuvre directe، حطيتها عند الكوالا. donc شحال بقى ليا من 5150؟ بقات 2100 عند كونغورو. Le prix ديالها في les données في la main d'œuvre directe ها هي عطاونا 60، هي هادي غنحطها 60 60. Mais pour la main d'œuvre indirecte ترجع للطابلو 48 48 48. Donc je répète، في la consommation ديال la toile عطاونا 3000، ولكن عطاونا في les données كل وحده شحال مشات منها، donc خصهم يتقسموا شحال ديال la consommation هنا وشحال هنا. Pour les tubes تيمشيو غال الكوالا، فاش تقراو l'exercice غادي يبان لكم هاد les données. Pour la main d'œuvre، la main d'œuvre حتى هي عطاوها لينا هنايا 5150 مجموعه، قال لك فيها 3050 كوالا. هنا خدمنا بها مجموعه باش نلقاو le coût ديال la main d'œuvre indirecte، ولكن فاش نوصلوا للطابلو ديال ال coût de production خاصها تقسم 3050 بوحده و 2100 بوحده، المجموع ديالهم هو 5150 هنا وهنا. Le coût de production ديال كوالا و ال coût de production ديال كونغورو. راه قلنا il faut jamais faire l'addition ديال هاد les éléments، ما يمكنش لي نجمع mètre carré مع tube مع سويل. يعني هنا شحال خاصني نحط؟ هنا وهنا خاصني نحط la production de la période. غنرجع هنا production du mois، تيقول لي sacs kangourou 4500 et les sacs koala 4000. Donc هي هادي اللي غادي نحط هنايا 4500 وهنا 4000. نجمعو ال total نقسمو على 4000 يعطينا 122.85، وهاد ال total نقسمو على 4500 يعطينا 73.06. نمشيو les fiches d'inventaire. Donc pour des raisons de simplification ال coût de production جمعناهم بجوج، لاقينا هذا مع هذا، ولكن قلنا pour les fiches d'inventaire من الاحسن ما نجمعوهمش، ولا ما كاينش كاع كي غادي نجمعوهم. Stock initial، donc عقلو هنا 4500 صيبناها ب 73، ها هي. غنمشي لل stock initial، stock initial ديال كونغورو، ها هو stock initial 2500 210200، ها هي 2500 210200. 84.08 كيفاش لقيناها؟ شدينا هادي قسمناها على 2500، نجمعوهم بجوج، نجمعو هاد les valeurs ونجمعو هاد les valeurs، نقسمو هادي على هادي. Donc le coût moyen unitaire هو 77. ال sortie شحال غادي نبيعو؟ شحال غادي نبيعو؟ فاش غادي نرجع les données قال لك بعنا 6000 sacs، donc هي ال sortie ها هي 6000. Stock final. Normalement خصنا نحسبوه، ولكن هما عطاو لينا. Donc غادي نرجع les données عاوتاني. Les sacs kangourou عندي 980. Donc غادي نجي لل stock final وغادي نحط 980. انا 7000 الا خديت منها 6000 خصها تبقى عندي 1000، بقى 980. Donc خاصاني 20، غنعتبروها مالي حتى هي بثمن 77، باش فاش نجمعو هنا نلقاو 7000 وهنا 539000، نقسموها حتى هي تعطينا 77000 net total. نجيو الكوالا. الكوالا شحال عندنا ديال les entrées production؟ غنجيبوها من الطابل الاول. Donc صيبنا 4122.85، ها هي. نرجع لل stock initial. Stock initial عندي كوالا 1500 unités à 168600. Donc 1500 à 168600، 112.4. كيفاش لقيتها؟ قسمت هادي على هادي. شحال غادي نبيع منهم sortie؟ نرجع les données، تيقول لي غادي نبيعو 500. Donc غادي نبيعو 500 هنايا. هادي غلطه، غادي نصحوها في les données. Donc ما يبيعوش 500، غادي يبيعو 5000، نتاكدو. D'accord، 5000. Donc باعو 5000 sacs، هي هادي اللي غادي نحطو هنايا في les sorties. 5000 خرجت بهاد le coût moyen unitaire اللي لقينا. نرجع le stock final. Le stock réel عطاوني كوالا بقات فيها 500. Donc غادي نحط هنايا 500. نديرو le calcul ديال le stock théorique، 5500 نحيدو منها 5000، donc بقات 500. Donc le stock réel égal au stock théorique، ما عندنا لا مالي لا boni. Donc هادي هي وصلنا l'étape اللي كنا هضرنا عليها قبيله. حنا لقينا هادوك les sorties، يعني ال production vendue بشحال le coût ديالها، 6000 كونغورو ب 462000 و 5000 في la quantité ديال كوالا ب 600000. وهذه هي l'information اللي كنا محتاجين قبيله في هاد le tableau عندنا ديال les sections principales. هنا هاد la valeur هادي اللي orange ما يمكنش ليا نديرها في ال départ ديال l'exercice، وهذا هو le piège اللي هضرنا عليه حتى تنوصل لهنا. Et je répète، كون قالوا ليا غا coût de production، ها le coût de production، ولكن هما شنو قالوا ليا؟ Le coût de production vendu. ها ال coût de production ديال اللي تباعو 6000 و 5000، ها هما اللي تباعو، ها بشحال تقاموا هادو اللي تباعو، ها بشحال تقاموا. Donc غادي نجمع 462000 مع 600000 غتعطيني 1,062,000. غادي نحطها هنايا في الطابلو، 79650 مقسومة على 1,062,000 تعطيني 0.075، و 47790 مقسومة على 1,062,000 تعطيني 0.045. باش نخدمو دابا le coût de revient ديال كونغورو. ال coût de revient ديال كونغورو ها هي عندنا شحال بعنا؟ 600000، 6000 ثمن 77. هاد 6000 تقامت ب 77. Donc هي 6000 ب 77. تناخد هاد l'information كيما هي هاد la ligne تتحط هنا. Normalement في ال coût de revient اش كنا تناخدو؟ Le coût de production تنزيدو عليه les charges de distribution. علاش؟ لان normalement les exercices كنا تنخدمو عليهم ما كانش تكون فيهم هادي، كانت تكون فيهم غير distribution. وهذه هي ال particularité ديال هاد l'exercice، هو ان ال produit باش تبيعو تتخسر عليه distribution administration. حنا تنمشيو هذاك الشيء اللي عطاونا. Donc pour هاد l'exercice هذا غيكون عندي coût de production، غادي نزيدو عليه charges distribution، غادي نزيدو فوق منه les charges d'administration، يعني جوج ديال les charges indirectes. موالفه تكون عندنا وحده، عندنا جوج، حتى هنا غادي نديرو جوج. Donc حطيت 6000 اللي صيبت بثمن 77، غادي نجي تحت منا شحال غادي نحط؟ كما قلنا قبيله. هنا 462000 وهنا 600000، جمعناهم هنا باش لقينا هاد les coûts. هنا جمعناهم، هنا غادي نعاودو نفرقوهم. هنا غادي ناخد غا ديال kangourou. Donc 462000 هو هاد la valeur ديال كونغورو، غنضربها fois 0,075 ونعاود نضربها هي نيت pour les charges d'administration fois 0,045. يعني عندنا جوج ديال les charges indirectes في ال coût de revient بالنسبة لهاد l'exercice. المولفه تكون عندنا وحده، دابا عندنا جوج، ولكن هذه هي اللي تركزوا عليها. شحال حطيت هنا؟ حطيت uniquement 462000. اللي غادي يحط هذه كاملة غلطه. Donc غنجمعوا هاد les valeurs ونحط هنا 6000، نقسمها، غتعطيني 86000,24. De la même manière, pour calculer le coût de revient ديال les sacs koala. Donc les sacs koala، خديت هنا في الكونغورو شحال بعت هاد la ligne وزدت على bien sûr هاد les valeurs اللي جبنا من الطابلو ديال les charges indirectes. دابا ب la même manière غادي نمشي للكوالا، غناخد هاد la ligne، 5000 fois 120 هي 600000، 5000 fois 120 هي 600000، وغادي نجي نحط هنا 600000 600000. ديال اش هاد 600000 600000؟ هي كما درت هنا 462000 462000. من جبتهم؟ من هنا ومن هنا. علاش؟ لانهم هنايا مجموعين وهنايا غادي نرجعوا نفرقوهم. هنا 600000 وهنا 462000. نحط 5000. Donc la production نزيدو عليها les charges de distribution ونزيدو عليها les charges d'administration، نجمعو le tout divisé par 5000، غادي يعطينا 134,4. و bien sûr le résultat analytique راها باينه. ال résultat analytique غادي ناخدو le prix de vente pour kangourou، نقصو منو le coût de revient. Donc هاد السطر هذا كيما هو، plutôt هاد السطر كيما هو، غادي ناخدو نحطو هنا ونرجع les ventes. بعناهم 95، donc 6000 بعناها ب 95، نحيدو منها 86.24. Donc l'article kangourou تربحو فيه 8.76 درهم. Bien sûr هادي ناقصه هادي تعطينا 52000، divisé par 6000 غتعطيني 8.60. Et pour le produit koala، الى رجعنا les ventes، koala تيتباع ب 130. Donc koala le prix de vente ديالو 130، ولا رجعت le coût de revient ديالو 134. يعني ال produit تيتقام علينا ب 134.4 وحنا تنبيعوه ب 130، تنخسرو فيه ناقص 4.4، تنضيعو فيه. Donc ال produit kangourou رابحين فيه وال produit koala ضايعين فيه، وهذه تتغطي على هذه، وبحال تتبقى لينا واحد 4.36 رباح par article.